O se ai e leai se mea. E faatalofa atu i le maimoa tapuai mai, e le gata o le tatou atunuu, ia, ae o e foi sa soifua mai i le afioaga o Falealupo, ia, o le faatalatalanoaga lenei ma tupu ma ee o le afioaga i Falealupo. Le paia lava lea ia Auvaa ma Aiga, le Maopu o Nafanua, ia, ma le matua ia Lamositele. Tainane oe le toafa, ia ma le tapuaiga. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia, o le a tuu atu loa le avanoa e saunoa ma fetalai e tusa o auga o aute, ona faapea lea, ia, e tagaloa tusi ia lena itu o le tatou nuu. Ia saunoa ia i le mafuaaga o le savali, ia ua oo mai ai i Apia nei. Ia faafetai mo le avanoa i lau Afioga. Ia ma ou te talitonu lea ua faafogafoga Samoa, faafogafoga atunuu i kelope o le lalolagi, ia aua lenei faamoemoe. Ia e faatulou atu i Samoa, i outou paia ma outou mamalu, sa ma faiga, aua Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua ma Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le paia i Aiga ma Tama o Tama ma Aiga, aemaise foi Aiga o Tupu, Aiga o Papa, Aiga o I'i. Ou te faatulou atu foi i le motu i Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, faapea foi Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, tulou, tulou lava. A o lenei lava vaega o le aso matou te faatulou atu foi i le Ao Mamalu o le Malo, aemaise foi Sui Tofia, le paia lasilasi o Samoa ua tootoo faapena foi ona maimoa mai. Matou te faatalaula atu ma le agaga faaaloalo i lenei vaega o le aso ua faapea ona matou feiloai ai i totonu o le ofisa nei. Matou te faailoa atu ai ma le faaaloalo, o Falealupo e fai le latou palota, e fai le palota aua le taimi o lea e lumanai nei. E leai se tasi, leai se ioega a lenei itu palota pei ona i ai le taimi sola ia Aperila, e leai leai lava ma se ma se tulaga faapea ua matou tasi. O lea lava ua tulai mai ma ua oo ai nisi i tu ogaoga i totonu o le itumalo, lea ua matou faapea atu ai ma le matou faaaloalo, matou te alo lava e fai o le matou palota. O lea ua i ai le sui o le HRPP e faapea ona matou lagolagoina lava i le faigamalo o le HRPP, aemaise o le faavae papa ia Samoa, ia, aua le sui mamalu e ao o le Malo. Lea matou te faatalaula atu ai lenei aso, ia uo ma e masani mo matou aiga i atunuu mamao, faapea foi so o se kelope o le lalolagi o faafofoga mai, Samoa, o lena ua matou faamanino atu ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia mo le faalauteleina o le mataupu, ona faapea lea, se i faalautele mai le tulaga ua i ai le gasegase a Malo po o le tulaga o faiga filifiliga i le afioaga o Falealupo ua mafua ai le savali i lenei aso. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Ona o lenei le itu, ua tolu fono a le nuu nei, e leai leai lava se tasi. E faapena lava ona momoli le tofa aua le Afioga i le Alo Tuanai, Sua le Gafa, aemaise foi o le fofoga lava lea o ona po ma le Faletauga, faapea foi le Maopu le Afioga ia Foaimea, Afioga ia Peseta, le mamalu i isi o toafa o lo o faapena ona matou mafuta ma matou. Peitai, e teena lava le finagalo e avatu e le matou afioaga. O le ala foi lea o le matou savalia i lenei aso ma le agaga faaaloalo, matou te faailoa atu ua matou talitonu o le mea moni e moni, pei ona i ai le palota i lena taimi ua sola. Ma upu na tuutuu mai, ua le mafai lava ona latou savalia. Ia o le ala foi lea o le matou tuualalo mai ma matou faamaloulou mai, faailoa atu e fai le matou palota ma le agaga faaaloalo. I talaave ma talatuu a le tatou atunuu, O le afioaga o Falealupo o le fofoa lea o le uluai valoaga o le Malo o Samoa e faavae i le Atua, Tamaitai o Nafanua e le tau faailoaina. Ona faapea lea o le fesili, o lototele lava le vaega a le HRPP e faatino le tatou faiga palota? O le agaga faaaloalo e tali atu ai, o lea lava lau Afioga. Aua e i ai se tulaga e te fia faalautele ma saunoa i le mataupu lea pei ona folasia e Fuiono? Ia, faafetai mo le faafesili i lau Afioga, aua foi lenei itu o le galuega ma outou tiute ma outou faiva. Ia, tatou, o lea ua fetalai manino Fuiono, aua foi le tauavega o lenei nuu ma le... Ia, o le manatu lava ia o Aeau, e le au ese Aeau ma lea itu o le itumalo, ua matou faatasia, ua fai le matou nuu. E manao lava e fai lava le palota. O le talitonuga o Aeau, sa finau i le mea moni ma le mea sao. O le fai o le palota, aua o upu lava ia sa fai e Aeau Togatiki Lotoa. O le fai o le palota, o le mea moni na aumai e le Atua. A o le mea lea o le fosi ma ave faamalosi, o le mea la lena e palapala ma leaga e le fiafia ai le Atua. Ia pei o le faamatalaga lea, o lea la ua matou finau lava e fai palota. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Aeau, o le isi fesili, o le a se fautuaga a le afioaga ia aua le toalelei ma le toafilemu o le afioaga i lenei vaitau? Faafetai i lau Afioga mo le fesili. Ia, e moni lava, o Falealupo, e le i oo i tulaga faapea. Tai. Taimi ua sola ma aso ua alu, ua taooto mai foi tuaa i tuugamau. E leai lava ni tu ma ni aga sa oo i ai faapea. Ae i oo foi i Fogalemalo, a o lenei vaitau, ia ua sau ia ua oo i Fogalemalo. Uma foi tu faaleaganuu ma tulaga e gata ai mea, nei tu i totonu o le nuu, e le talia. Pau lava lea o le matou tatalo i le Alii, ia alofagia ia le faamoemoe. O alo foi ma fanau faapea lea itu o le itumalo ua matou faatasia e fai le matou nuu, ua uma ona faatonu ma aoai ma timai. Luga o mea o telefoni, o mea o taaga tupulaga, ia fiafia ma fealofani. Na o le aumatutua, ia ia o la fika mai, a o au, matou tu, e talanoa ma fiafia i tagata uma. Ma le agaga faaaloalo i lau Afioga. Faafetai. Ia, pe i se isi vaega e toe folasia le afioaga? Malo faafetai. Maua fetalai manino Fuiono ma mapu foi taulagi o le ofisa nei. E leai o le taulagi o si o matou itumalo. Ia ma faataoto atu. Manino ma malamalama le finagalo foi o le matou nuu. O lea la ua malamalama ai aufala o le matou nuu, o lea ua alu e fai le palota pei ona taoto ai, taoto ai upu ma faavae i totonu o Titiutoa. O tua foi o nisi mea na tutupu, ua matou malilie lava i ai. Ae tasi lava le matou nuu, toe fai palota pei ona i ai le faiga palota a le HRPP. E pei o le toe talifuaitau lea. E le toe oo lava la le talanoa a Taufigu i se isi o autafa. A o le matou oo mai ma faamanino ma faamalamalama atu, ua alo lava le matou nuu e fai palota a le sui o le HRPP pei ona i ai le matou oo mai. Matou te le o toe faatafa lava i se isi o autafa, pei ona i ai le latou lagona faamalosi lea i ai, ua tasi Falealupo e fai le palota e momoli mai ia Fuiono Keniga agai i le sui o le FASA. Ae o le mau a Taufigu e leai, o le matou nuu lea e fai le faiga palota. O e la faafogafoga mai i atunuu mamao, o matou aiga ma aiga o Fuiono Keniga ma le matou nuu, e leai e le i tasi le matou nuu. Taufinuu le talanoa i luga o aupega faiilagi e toe fai le palota a le tatou nuu. Ia o le talanoa atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai Taufinuu. O lea foi ua saunoa e au, tainane foi le e faaopoopo Fuiono, vaatu suafa, ia ma tulaga mamalu aua le afioaga. O lea o lo o maua mai o lo o toa le nuu. Lea foi o lo o maua le filemu e le afioaga. Ae manaia foi le faafofoga mai o tatou aiga, o fanau o lo o i atunuu e mamao. Aua pei o atunuu mamao lea o lo o tele ai le tala sese lea e ave. Ia, ina ia toe faamamafa atili tulaga lea o le saogalemu. Ia, o lo o i ai Falealupo, leaga o le afioaga na tofi mai ai i le amataga o le foafoaga. Malo, faafetai. Ua tali atu ai lea kapa lea. O e o lo o faafofoga mai atunuu mamao, tatou nuu o Falealupo, e aunoa lava ma se toa tu le tatou nuu. Pau lava lea o le mafuaaga o le tatou palota. A o se isi lava autafa, e leai lava ma se mea o pesi ai pe tupu ai. O a ni tusitusiga ua avatu i le upega failagi, ia o latou lava. O outou lava lea e faatupua maia le tiga o matou loto. A o matou ia, o lea lava matou te ono le fua, ma tatalo i le Atua, aumai se ai o Samoa, aumai se ai o Falealupo. O fea i ai? O le lagi ma le lalolagi la e ua i Falealupo. A o le a le mea ua tupu? E afua mai le eseese o loto, fia sili o le tagata. Ka fai mai lea e momoli fuiono. A o le talanoa taufinuu, e momoli le sui o le HRPP ua uma ona tasi i ai Falealupo o le matou nuu. Ae leai ma se mea o tupu i le tatou nuu. Ai. Afai ua outou malaga i fafo e saili manuia, ua le manuia o aiga, tapuai la, lafo mai pea Falealupo ma ona upufai, o lo o i ai feoi o le aiga. Pe o nei Fuiono lena, Taufinuu o Soifua, le afio atu ai au, Peseta, le mamalu o le Maopuagafono, o le latou upega lena. Ia o le talanoa atu lea ma le agaga faafetai. Faafetai. Ia, se i vagana o i ai se isi vaega e fia saunoa ai. Ia. Fetalai ai, ia. Faafetai mo le avanoa. E toe soso atu lava ma le agaga faaaloalo e tusa ai ma tulaga e pei ona i ai ia saunoaga ma fetalaiga. O le a le toe oo i ai sau faamatalaga, e pau lava o lea ou faalatalata atu ma le agaga faaaloalo i luga o faamasinoga na manino lelei ma malamalama lelei lenei nuu e toe foi lava fale toe fai le palota. Le ala foi lea o le matou tu malosi ai i lea vaega, ia fai lava le palota pei o faaiuga a le faamasinoga. Pei o le ala lena toe soso atu ma le agaga faaaloalo i lenei vaega o le aso. Ia, to maia sa outou faamanuiaga aua alo ma fanau, tupu ma ee o le afioaga Falealupo, ia o lo o faafofoga mai ma o lo o i ai foi i atunuu mamao, ia ma taape foi i totonu o le tatou atunuu se i tulou. O le matou tatalo lau Afioga ma le agaga faafetai, ia liligi mai le agalelei ma le tamaoaiga i le Tama i le Lagi, ia faapena ona faamanuia atu i alo ma fanau i tupu ma ee o Falealupo. Ia faapena ona agalelei le Atua i ala uma a tou tiuia aua tiute ma galuega fai, ia aua lava le lumanai manuia o outou, le manuia o aiga, le manuia o nuu, ia aemaise o le Ekalesia o lo o outou nofo tapuai ai ma lena itu o Kovine. E atunuu mamao o lo o faapena ona ee ai le paia lasilasi o Falealupo, o so o se Falealupo, ia agalelei le Atua ia te outou ma ala uma. Ia faapena foi ona agalelei mai le Tama i le Lagi i lenei aso, ia aua lau Afioga i le Taitai aemaise foi le Peresetene o Fono o le Ofisa, ia aemaise foi lau Afioga, ia faapena foi ona maua le toatai i lenei itumalo, ia muaau muliau le Atua i ala uma o le a tatou ia manuteleina lava lenei aso ma toega o lenei vaega o le taeao. Ai. E i ai se isi? E leai, o lea ua faamatafi ma Malo, ai, ia, talitonu foi o lea ua maea foi ona faamatafi e Fuiono lenei aso ma le faamoemoe. Ia, o le lagona lava ia lea ua iu foi le tatou aso. Avatu le agaga faafetai i lau Afioga, le pulega foi a le tou TV nei. Ia, le agaga, ia, o alo ma fanau a atunuu a lenei itumalo o au ma i fafo, ia o le faamaninoga lena e fai le palota. Ae tatalo pea ia outou, ia alolofa mai, tou te le o mau i nuu, a ua faapea le taulape o le nuu, Ua solomua mai ia outou na e nonofo mamao mai, pei la outou pulea mai pulega a nuu. O le tatalo a e au, filemu ma tatalo i le Atua. Matou o lo o vaai ia ma pupula ia i le tautuaga o le nuu ma ekalesia. Ia aemaise foi tausiga o lo o tau saili ai se tatou ofi. Ia o le tatalo lea ma le agaga faaaloalo, agalelei le Atua i lo outou ofisa. Ia aemaise foi ia afioga foi ia Maiava. Ia aemaise foi ia le maua suafa o le ofisa. Ia agalelei le Atua maua le tofa. Agalelei foi le Atua ia Aeautima ma Maiava, ia maua pea le tofa aua le tautuaga o nuu ma ekalesia. Manuia lenei aso. Ia, o le manatu e le toe i ai se leo o tau o lea ua ua malamalama lenei tulaga aua le oo mai o lenei nuu o Falealupo. Ia ua mamalu ma feo, ia aua aiga ma Sataua, ia e le taumatea. O le upega lava lena a Fuiono ma Tauatinuu e tausi ai Falealupo. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai ia le faafofoga mai ma le faafofoga taputapuai mai. Le paia i Tama ma Aiga o Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai, o le Vaa o Fonoti. Ia, ua le natia lava, a ua faaalia lava se mea e taoto i malae, ia le finagalo o auvaa ma aiga o le Maopu o Nafanua ma le matua ia Lamositele, tainane le toafa ma le tapuaiga. O le faaiuga lena o le tatou polokalame faapitoa mai Petesa nei, le Ofisa Tutotonu o le HRPP mai Samoa. Tofa soifua.